Dewch i ni weddio. Diolch yn ti o Ddewi unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hoedfaith o fel tyrd ni'n plith. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf am pnawn Sul am hanner awr di 3. Cwr gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis am hanner awr di 7 yn y neuadd. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Dewch i ni ganu emyn rhif 40 glân, geriwbiaid a seraffiaid, ferdd o gylch yr orsedd fri. Emyn rhif 40 yn ei sefyll i'w chanu. Fe ddaw i'n darlleniad o'r epistol cyntaf Pedr, a'r benod gyntaf a'r adnod gyntaf. 1 Pedr, 1 a'r adnod gyntaf. Pedr, apostol Iesu Grist at y dieithriaid sydd ar wasgar ar hyd Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia a Bithynia, etholedigion yn ôl rhag wybodaeth Duw Dad, trwy sancteiddiad yr ysbryd i fuddod a theinelliad gwaed Iesu Grist, gras i chwi a heddwch a amlheir. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd a'n had genhedlodd ni i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, i etifeddiaeth anllegredig a dihalogedig a di-ddiflanedig ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd i achawdwriaeth, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf.
Yn yr hyn yr ydych yn mawr lawenhau, eich bod ychydig yr awr hon, os rhaid yw mewn tristwch trwy amryw brofedigaethau, fel y caffer profiad eich ffydd chwi, yr hwn sydd werthfarusach na'r air colladwy, cyd profer ef trwy dan, mawl ac yn rhydedd ac ogoniant yr ymddangosiad Iesu Grist. Yr hwn, nas gwelswch yr ydych yn ei garu yn yr hwn, heb fod yr awr hon yn ei weled, ond yn credu, yr ydych yn mawr lawenhau a llawenydd anrheithadwy a gogoneddus. Gan dderbyn diwedd eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich eneidiau, am yr hon iachawdwriaeth yr ymofynodd ac y manwl chwiliodd y proffwydi, yr rhai a proffwydasant am y gras a ddeiau i chwi. Gan chwilio pa bryd neu pa ryw amser yr oedd ysbryd Crist, yr hwn oedd ynddynt yn ei hysbysu pan oedd fe yn rhag dystiolaethu dioddefaint Crist, a'r gogoniant ar ôl hynny, i'r rhai y datguddiwyd nad iddynt hwy ei hunain, ond i ni yr oeddent yn gweini yn y pethau a fynegwyd yn awr i chwi. Gan yr rhai a fy nghylasant i chwi trwy'r ysbryd glam, yr hwn a ddanfonwyd o'r nef, ar yr hyn bethau y mae'r angylion yn chwynychu edrych. Byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyrwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn bod yn dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac yn dod yn llawn diolch i ti o Dduw am y ffordd yr wyt ti wedi agor ar ein cyfer ni. Dy fod wedi darparu ffordd, fod pechaduriaid yn gallu dod o'th flaen di, yn gallu dod a dy alw yn dad, yn gallu dod a'n mawl a'n deisyfiadau, gan fod yr arglwydd Iesu Grist wedi talu'r pris am ein rhyddid ni, bod wedi peri fod yn bosib i ni cael ei mabwysiadu i'th deulu di. Ac felly o Dduw fel dy blant, yn dy alw di'n dad i ni'n gofyn i ti, i edrych arno ni unwaith eto yn dy drigaredd, a maddau ni am ein crwydro cyson o Dduw, tro ar ôl tro, i ni yn dy adael di lawr. Heddi ar dy ddydd hyd yn oed i ni wedi dy adael di lawr, hyd yn oed wrth i ni ddod i'r oedfa ac yn ystod yr oedfa, o mor amal, mor sydyn, i ni'n gallu gweld bod ein meddyliau a'n celonau ni'n crwydro, i ni'n ildio'i temptasiynau dro ar ôl tro. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti, peidio delio ni yn ôl ein heiddiant, ond i ddelio ni yn dy drigaredd. I ni'n diolch am y ffordd nes ti ddelio ni yn dy drigaredd trwy ffordd iachawdwriaeth, ein harwen, ein traed at droed y groes, ac i rhoi y maddeiant pechodau oedd mor angenrheidiol. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti fel dy blant, i ti drigarhau o'r newydd, a maddau ni, nad ydyn ni yn dy garu di a dy wasanaethu di fel ag y dylsem. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, bydde ti ni'n dwy'n ni nes at y man lle dylsyn ni fod. Gad i ni brofi dy fod yma yn ein plith. Dyna o Dduw, i ni yn dyheu amdano i'w cael profi'r awel honno o galfario fryn. Gad i ni brofi gwaith yr ysbryd glân yn gweithio'n rymus yn ein plith. Os nad wyt ti yn dod o Dduw, ofer yw'r cyfan. Ond os wyt ti yma, yna mae'r amhosibl yn dod yn bosib. Ac felly o Dduw yn y dyddiau tywyll yma, i ni yn gofyn i ti i weithio o'r newydd ac i ddod yn ôl i'n plith. Ac o Dduw, i ni'n edrych yn cwmpas ni ac yn gweld o ble mae'r bobl yn mynd i ddod. Pa Gymru sydd yn mynd i ddod i'r oedfa? Oes na unrhyw un fydd ac unrhyw awydd i wrando hyd yn oed. Ond rwyt ti'n gallu trawsnewid cenedl gyfan ac rwyt ti'n gallu dod. Ac hyd yn oed yn ystod y diwrnod yma, gallu di ddod a gweithio ar hyd a lled yn glad. Ac y byddi di trwy waith yr ysbryd glân yn peri fydd eneidiau yn profi'r dyheuad hynny am dy bethau di unwaith eto. Felly o Dduw, tyrd, gad i thras fod yn anorchfygol. Gweithio yn ein plith ni ac yn ein dinas ac yn ein gwlad unwaith eto. Ac yn gwledydd y byd. Rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr. Diogelan hamser felly o Dduw, ni'n ymwybodol iawn o'r frwydr ysbrydol ac yn gweddio yn erbyn gwaith yr un drwg. Ac yn gofyn i ti'n diogelu ni a nerthu ni nawr yn ystod ein hoedfa. Tyrd ein plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan i rhif 266, dyro i ni weld o'r newydd mai ti arglwydd yw ein rhan. 266 gen i sefyll i'w chanol. Testyn o pistol cyntaf Pedr a'r benod gyntaf ar 10 adnod. 1:1 adnod 10. Am yr hon iachawdwriaeth yr ymofynodd ac y manwl chwiliodd y proffwydi, y rhai a broffwydasant am y gras a ddeiau i chwi. Am gyfnod i ni'n byw yn ddi. Pan i ni'n ystyried hanes ein gwlad ni yma yng Nghymru, a dim dim ond hanes y wlad, ond dylanwad ein gwlad fach ni ar wledydd ar draws y byd. Llawer o ddylanwad, llawer o fendydd sydd wedi bod yma dros blynyddoedd maith, canrifoedd o fendithion, cyfnodau o ddiwygiadau di-dor dros ganrifoedd. Ac mae yna dystiolaeth yn does o hyn ym mhob rhan o'r wlad. Petai unrhyw un yn trafferthu ofyn, dwi ddim yn gwybod os na bobl hyd yn oed, falle bod nhw mor ddall, falle bod yr un drwg yn dallu pobl gymaint, dyn nhw ddim hyd yn oed wedi gofyn y cwestiwn, beth yn y byd yw'r capeli yma, sydd ym mhobman. Dwi ddim yn siŵr os unrhyw un wedi gofyn y cwestiwn. Dwi'n weddol sicr bod y mwyafrif llethol o bobl ifanc bydde dim syniad ganddyn nhw. Beth yw'r rhain? Falle bydde yna rhyw gydnabyddiaeth, bydde yna rhywbeth grefyddol amdano. Wedi cael gwersi falle am y crefyddau amrywiol sydd yn cael eu gynrychioli yn ein gwlad ni a'r mannau addoli, ac felly bydden nhw'n meddwl am yr holl gwahanol fathau o adeiladau. A falle bydden nhw'n meddwl ar y lefel hynny, ond dim mwy na hynny. Ddim yn meddwl am arwydd o cad, bod yna gymaint o gapeli a neuaddau efallai, a ddefnyddiwyd i gyhoeddi'r efengyl. Dim syniad.
Ond mae yna, yn diwe. Mae yna. Mae ei weld yn bob man. Cyfnodau yn hanes ein gwlad fod yna gymaint o bobl oedd yn mynychu capel, am ba bynnag reswm o'n nhw'n mynd i'r capel, o'n nhw dal yn mynd. Bydd yna ddylanwad yr Efengil mewn amryw ffyrdd ar fywydau pobl. Hyd yn oed y pobl o ddim yn mynd i gapel. Yr oedd e'n cael effaith arnyn nhw. Yr oedd na gyfnod, ddim yn hir yn ôl, yn sicr yn ein plentyndod ni, fel fi yn sicr, ddim yn bell o'r cyfnod yna, mi fydde na bobl wedi meddwl y mae'r Sul yn ddwrnod gwahanol, ac mi fydde dylanwad y pobl oedd yn arfer mynd i'r capel dal yno, ond mae hwnna wedi hen fynd. Mi roedd na gyfnod, mi yna pobl yn ymwybodol o ddisgwyliadau moesol. Mi roedd na ddisgwyliadau moesol. Pobl heb Efengil nawr, ddim yn credu'r Efengil yn Iesu Grist, ond yn bobl crefyddol, ac mi roedd yna rhyw ddisgwyliadau moesol. Mae hwnna wedi hen fynd. Y Sul yn amlwg yn ddiwrnod crefyddol, ond dwi'n cofio, dim fel plentyn, falle fel person ifanc, yn cofio pan nath y llywodraeth cyhoeddi bod y siopau yn agor ar y Sul o nawr ymlaen. A'r effaith gafodd hwnna. Ac unrhyw atgof o gadw'r Sul ar ôl blwyddyn y ddwy wedi hen fynd. Ac yna, gyda hynny, fe ddath e'n naturiol bod pob ymarfer chwaraeon, pob pêl-droed, pob rygbi, pob cricket, popeth, yn digwydd ar y Sul. A bydde gemau mawr yn cael ei chwarae ar y Sul. Teledu yn golygu lot o arian yn dod mewn ac yn gwasgaru'r gemau. Nos Wener, di Sadwrn, di Sul, ac mi fydde y Sul wedi hen fynd. I ni di anghofio unrhyw beth am y dydau hynny. Dyna pen ges i'n fagu, oedd pob siop ar gau. Oedd na bobl yn mynd i'r capel, yn weddol, hyd yn oed pan o'n i'n fach. Ond atgof yw hwnna i ni yn y pellter, ond dwi ddim yn atgof i neb tybiwn ni bellach yn ein gwlad ni. Dros gyfnod byr, a mae yn fyr, ond dwi o fewn cyd-destun hanes, ychydig o ddegawdau yn unig y mae'r dirywiad wedi digwydd. Dwi'n ond ychydig o ddegawdau. A tuedd yr eglwys yw beio'r byd a beio'r llywodraeth. Dyna tuedd yr eglwys. Ddim yn ysgofyn cwestiwn ar unrhyw adeg. A wnaethon ni anghofio bregethu'r Efengil. A wnaethon ni gyrru'r ysbryd glân i ffwrdd. A ddwedon ni, does dim fath beth a teunelliad yr ysbryd glân lawr ar oedfa. Dyw'r eglwys yn mynd i gofyn na unwaith. Dwi ddim yn mynd i clywed dim un, hyd yn oed yn cwestiynu hynny, beth yw ein rhan ni yn y dirywiad yn y wlad. Dyn nhw ddim wedi gofyn pam mae e fel mae e, a maen nhw'n beio'r llywodraeth, a maen nhw'n beio'r byd am newid y rheolau yma, ac maen nhw'n mynd yn flin gyda'r llywodraeth, ac yn protestio'r llywodraeth, ac yn dweud iddyn nhw, pam i chi'n dod â'r rheolau yma sydd mor anfoesol, ac eto ddim wedi gofyn y cwestiwn, ai fy mai i yw e, nad ydw i beth ddylsyn ni fod. Ai bai y pwlpid yw e, fod y pobl sy'n pregethu yn y pwlpid ddim yn pregethu yn nerth yr ysbryd glân, dim o. I ddweud y gwir, maen nhw wedi dweud wrth yr ysbryd glân, dwi ddim eisiau ti. Does ddim eisiau help arna i, mae'r Beibl gen i. Dyna beth maen nhw'n dweud. Mae'r Beibl gen i, a mae'r athrawiaeth gen i, mae'r emynau gen i, mae'r cyfieithiad iawn o'r Beibl gen i. Dwi'n gwisgo siwt, dwi'n dod i'r capel, ac i ni yn ddigon da, diolch yn fawr. Ond mae angen yr ysbryd glân i ddod lawr. Mae'n drychu'n ebys. A mae'r eglwys wrth i'n anfon negeseuon i'r prif weinidog ac yn dweud wrtho fe, neu pwy bynnag sy'n rheoli ar y pryd, mae'n mor ofnadw bod chi'n neud y peth yma. Na fydden nhw'n rhoi lawr ar waelod y llythyr, ein bai ni yw yn llwyr. Falle bod yr arglwydd yn ein barnu ni fel cenedl. Mae'r dyddiau wedi hen fynd. Mae'r sefyllfa mor druenus. A chydig o ddegawdau yn unig wedi digwydd. Dim ond chydig tua 30 mlynedd allech chi ddweud. Rhywbeth felly yw e. Oedd e'n wael pan o'n i'n fachgen bach, ond erbyn ar ôl chydig o flynyddoedd, falle erbyn o'n i tua 20, 30, 40, 50, agos 60, falle 40 mlynedd. Mae'r dirywiad wedi bod mor gloi. Mae fel y môr yn dod mewn ac yn cymryd drosodd yn llwyr.
Nid yw'r efengyl yn ymddangos I unrhyw un bellach yn beth mawr, yn beth pwysig, yn beth anfodol. Does neb yn meddwl bod yr efengyl yn special, bod rhaid i'r proffwydi edrych mewn iddo fe. A bod yr angylion yn edrych lawr arno fe. Does neb yn meddwl bod unrhyw beth special. Ac eich chi gallu beio nhw, maen nhw'n mynd heibio'r capel ac yn gweld neb yn dod. I ni methu cael neb, ni methu cael hyd yn oed pobl sy'n proffesu I ddod mewn I oedfa, I ddod bore pnawn a nos I ni'n trafferthu, I ni'n lwcus iawn, os yw'n allai ddefnyddio'r term lwcus mewn capel yna, I newid ei rhywbeth arall, ond I ni mor ddiolchgar os na rhywun dod bore sul, ond prynhawn sul, na, mae'n amser I gysgu. A ni ddim yn wylo oherwydd hyn. Mae'r efengyl mor fawr, yr oedd y proffwydi'n edrych mewn iddo fe. Mae'r angylion yn edrych lawr o'r nef arno fe. Ac I ni fan hyn, fel pobl ddiw sy'n proffesu, ein bod ni'n blant iddo, yn dod I cwrdd bach arall. Os dwi'n teimlo fel e. Os nad dwi wedi blino gormod. A mae mwyafrif trigolion Caerdydd ddim hyd yn oed yn gwybod bod yna cwrdd. Mae'n ofnadw yn dwi. Dwi ddim yn beth mawr i'r byd. Bron iawn allan I ddweud, dwi ddim yn beth mawr i'r Cristion. Dwi ddim yn rhywbeth cyffroes i'r Cristion. Ond mae'r adnod yma yn dadlen wahanol. Mae mor fawr. Felly'n gyntaf hoffwn ni edrych ar y rheswm ceisio. Mae yna rheswm I ceisio. Bod yn edrych fel bod yr eglwys wedi hen farw. Bod yr efengyl wedi hen ddiflannu. Mae yna rheswm I geisio iachawdwriaeth. Ac yn ail hoffwn edrych ar y gwrthrych y ceisio, sef Crist. Ac yn olaf, rhaid ceisio. Rhaid I chi geisio. Wel, yn gyntaf, rheswm ceisio. Ein gweddi ni yw y bydd yr ysbryd glân ar waith yn ein plith ni heddi. Sil arall yn mynd heibio. Ac I chi'n edrych ar faint sy'n dod yr oedfa ni mor fach, ac chi'n edrych faint sy'n edrych ar y we, mae'n mynd lawr ac lawr yn dwi, neu bod chi eisiau niferoedd, ond mae'n driennus, does bron neb eisiau clywed, ond byddai'r rhai'n dadle, cadwch eich llais lawr tym bach. Dyna'r cyngor dwi wedi gael. Dyw pobl ddim yn licio pregethu dim mwy. Os fi oedd na amser sy'n eisiau codi'r llais nes bod y tôn codi, heddiw yw e. Ac a bydd yr ysbryd glân yn dod lawr. Dim mater o llais yw e. Mae angen yr ysbryd glân dod lawr. Ac y bydd ef yn agor llygaid y neidiau I weld rhyfeddod mawredd yr efengyl yn Iesu Grist. Does dim gobeith heb hyn nag oes, does dim gobeith. Mae'n rhaid I bob cwrgweddi, rhoed o'r neilltu a gweddio mae pethau bach am tro. Sa'n ni'n dweud bod yn anghywir I weddio am pynciau gweddi. Mae'n aledd fe, ambell waith. Ond mae'r amser wedi dod bron iawn I ddweud wrth y pobl, peidiwch trafferthu a gweddio mae pethau bach, gweddiwch mae pethau mawr, gweddiwch bydd na rhywun yn dod i'r oedfa ar pnawn sul, gweddiwch bydd na rhywun yn gwrando ar y we, achos mae'r rhaid iddyn nhw glywed yr efengyl. Dyma'r peth pwysicaf. Ac heb i'r ysbryd glân dod lawr, fi dim cwrdd yma mewn blwyddyn tybiwn ni. Mewn 5 mlynedd yn sicr, fi dim cwrdd os na ddaw yr ysbryd glân lawr. Fe fydd yr eglwys wedi wneud yn siŵr o hynny. Fe fydd na Cristnogion wedi codi pac a mynd a gadael ni ar ben ein hunan. Dyna be fydd yn digwydd, achos dyna be mae'r eglwys fodern yn wneud. Mae'r weledigaeth wedi hen fynd. Ond os na ddaw yr ysbryd glân lawr, does dim gobaith, nag oes, does dim dyfodol. Ond un peth I ni yn gwybod yw hyn, mae yna ddyfodol os yw'r ysbryd glân yn dod lawr. Ac mae hanes Cymru yn datgan y peth. Os yw Duw yn dod nôl a diwygio, mae yna ddyfodol. Rhaid yr ysbryd glân weithio. Ond tra bod ni'n dweud hynny, mae yna hefyd I ni'n gwybod bod dyletswydd ar bobl I geisio. Mae yna ddyletswydd. Ac felly beth I ni'n dweud, fel mae Pedr yn dweud, ystyriwch mawredd y neges I ni'n cyhoeddi adnod 10 am yr hon. Dyma pa mor fawr yw'r neges. Dyw e ddim yn oedfa prynhawn sul sydd yn cael ei stwffio mewn am 3 a does dim rhaid I neb boeni amdano fe. Mae'r pob oedfa'r efengyl yn holl bwysig.
A dyma pan mae'n bwysig, am yr hon iachawdwriaeth yr ymofynodd ac y manwl chwiliodd y proffwydi, yr rhai a broffwydasant am y gras a ddeiau I chwi. O, mae Pedr am i'w randawyr wybod, mae yr un yw'r neges y cyhoeddant hwy, a fe yw'r neges y cyhoeddodd y proffwydi. Beth oedd yn dweud oedd y bobl, mae e mor bwysig, dwi'n pregethu'r union rhan neges a'r proffwydi. Dyma enghraifft arall o sut y mae gair Duw yn sefyll pen ac ysgwyddau i'w pob crefydd i'w ben pob athroniaeth arall. Fe broffwydodd y dynion gannoedd ar filoedd o flynyddoedd yn ôl y neges yma. Dyma pa mor fawr yw e. Neges sydd wedi ategu drwy hanes, yr oedd y proffwydi wedi derbyn y neges yn wirthiol. Dyma, mae'n anhygoel, mae mor gyffroes yn dweud. Yr oedd y dynion cyffredin yma yn wirthiol wedi derbyn neges gan Dduw. Sut I ni ddim yn gallu dweud? Mae'n wirth, ond fe ddigwyddodd e. A dweud ddim yn amhosib, os I Duw yn gallu creu'r byd mewn 6 diwrnod ac yn dweud bydded goleuni, mae e'n mynd I gallu siarad a dyn y creodd yn y lle cyntaf. A fe siaradodd Duw gyda dyn. A fe ddwedodd Duw wrth ddyn beth oedd y neges oedd am ei chyhoeddi, sef y proffwydi yma. Ac felly roedd y pobl cyffredin yma, yr anadlwyd arnynt gan yr ysbryd glân, fe rhoddwyd iddynt y geiriau i'w gyhoeddi, ond dyma beth sydd yn anhygoel, doedd y dynion yma ddim yn deall y neges yn llawn. Ond nhw'n deall yn yr dyfodol agos, ond nhw'n cyhoeddi pethau, amgylchiadau hanesyddol, ond nhw'n deall hynny, ac ond nhw hefyd yn deall yr elfen ysbrydol I bwynt yn unig. Ond ond nhw'n gwybod oedd y neges a oedd yn anferth. Roedden nhw'n deall, yr oedd y neges, yr oedd Duw 'di rhoi iddyn nhw am iachawdwriaeth yr enaid. Gymaint o'n nhw'n gallu deall, achos doedd Iesu Grist yma'n mynd I ddod am ganrifoedd yn y dyfodol. Ond o'n nhw'n deall bod yna'r un yn mynd I ddod. Ond beth I ni hefyd yn gwybod yw hyn, yr oedd y dynion yma, Eseia, Jeremia, sy'n eisiau rhoi enwau iddyn nhw, Daniel, Ezekiel, Rhein, Moses, y dynion diwiol yma yn yr Hen Testament, yr oedd presenoldeb yr arglwydd mor arbennig a mor real, yr oedden nhw'n gwybod mae neges o Dduw oedd e. Ac mae rhaid, beth bynnag oedd y canlyniadau, rhaid oedd cyhoeddi. Ac o'n nhw'n gwybod mae mawr oedd y neges, doedd Crist ddim wedi dod eto. Yr oedd pell dealltwriaeth ganddynt, ond nid yn llawn. Ond hyn oedd yn ei cymell, yn ei gorfodi hyd yn oed I chwilio mewn i'r mater. Dyma be mae'r adnod yma'n dweud wrthyn ni, am yr hon iachawdwriaeth, yr ymofynodd ac y manwl chwiliodd y proffwydi. Fe gorfodwyd hwy, fe cymhellwyd hwy I edrych mewn i'r mater. Dychmygu, roedd y proffwydi, fel bore fori os Duw a'i mynd, fe fyddai'n paratoi, ar ddechrau'r wythnos, yn paratoi'r bregeth ar gyfer y Sul nesaf. Yn gweddio am adnod fel testyn, ac yna'n darllen y llyfrau fel Matthew Henry, Hendrickson, Spurgeon, Calvin, mae dynion dda fel hyn. Ac yn darllen y llyfrau, ac yn neud nodiadau, ac yn dod ar bregeth ati, yn manwl chwilio mewn y fe. Ond dyna ni'n neud hynny, ond I ni'n gallu edrych nôl am yr proffwydi a'r apostolion a Iesu Grist wedi dod ac wneud popeth y dywedwyd e. Ond oedd y proffwydi yn edrych ymlaen, oedd Crist heb ddod eto, ond mi roedden nhw'n manwl chwilio mewn. Y gair sy'n cael ei ddefnyddio yw fel mwynwyr neu glowyr yn cloddio trwy'r ddaear. Nawr ni yng Nghymru'n deall na, os I chi mynd ar ben cae, dychmygwch chi y pobl y glowyr neu'r mwynwyr cyntaf yn mynd ar ben cae ac yn palu twll. Ond yna'n mynd lawr to, a mynd lawr to, a mynd lawr to, a mynd lawr to, a mynd lawr a lawr nes bod chi'n cyrraedd y graig. Ac mynd lawr a lawr a lawr nes cyrraedd beth I chi yn chwilio amdano, y glo neu'r mwynau neu beth bynnag. Mae'n lot o waith yn dweud. Lot fawr o bobl yng Nghymru wedi colli bywydau fel glowyr.
dim chwarae bach o oddi chwilio nhw am y glo neu'r mwynau. Mae yna lot o waed a chwys wrthi yn chwilio, a dyma'r term sydd wedi cael ei defnyddio, dyma'r math o ymchwilio wnaeth y proffwydi. Mae yna chwys a gwaed yn y peth, mae yna ymchwilio, mae yna waith caled. Maen nhw'n dweud mae hwn mor bwysig, mae'n rhaid i fi darganfod mwy am y pwnc yma. Mae'n rhaid i fi. A mae'r arglwydd wedi dod o'r o'i neges i mi, mae'n rhaid i fi ddeall yn well. Dwi'n ddim yn bodloni tan yn dod o hyd. Mae yna rhywbeth mwy na hynny, mae yna canfod yr hyn y ceisiant. Ond dyna wna'r proffwydi. Canfod yr efengil mor fawr, yr oedd yn rhywbeth oedd yn pwyso ar eu cylonau nhw. Yr oedd yn mynd ati ymchwilio yr hyn oedd ar gael ar y pryd, yn sicr bydd y proffwydi wedi wneud na. Mi fydden nhw wedi edrych o'i cwmpas nhw a gweld beth o dynion da eraill wedi cael ei anfon gan Dduw. Proffwydi eraill, be bynnag oedd ar gael iddyn nhw ar y pryd, o'n nhw'n edrych mewn iddo fe, cymharu fe gyda'r hyn o'n nhw wedi dderbyn gan yr arglwydd. Ystyriant ac fe meddyriant ar yr hyn y diweddant hwy hyd yn oed. O'n nhw'n meddwl, mae'r arglwydd wedi dweud wrth ei ddweud hyn. Beth yw'r neges? Iawn, falle bod nhw'n deall bod yna rhyw ddigwyddiadau hanesyddol yn mynd i ddigwydd yn fuan iawn, ond mae yna rhywbeth pellach na yna, mae yna rhywbeth yn y dyfodol am y Meseia, ac mi roedden nhw eisiau deall e fwy. Roedden mor gyffroes iddyn nhw, mi roedden nhw eisiau deall beth o'n nhw'n dweud, achos o'n nhw ddim yn ei ddeall yn llawn. Roedden nhw'n ymchwilio mewn i'r peth. A dan arweiniad yr ysbryd glân, fe dderbynion nhw'r neges y proffwydolaethau. Ac roedd yna rhyw fath o, byddwn ni'n dychmygu rhyw gyffro pan yn ymwybodol o'r pethau nhw'n dweud am y Meseia. Hwn yw'r un sydd yn dod, hi'n hachub ni. A mi fydden nhw wedi deall peth, ond ddim i gyd. Doedd Iesu Grist ddim wedi dod eto. A bydden nhw'n deall pethau am ras. O'n nhw'n gwybod bod yna rhywbeth am y gras Duw. A mae Duw yn mynd i ddangos gras i ni. Ac mi roedd Eseia a Jeremia a'r dynion yma yn cael y neges i ddweud. Ac o'n nhw'n meddwl, mae'r rhaid i fi ddeall hwn fwy. O, Dduw, helpa fi ddeall y neges gymaint ac medrai. Dyw Iesu Grist ddim wedi dod to. Dyw'r Meseia ddim wedi dod to. Ond o'n nhw'n edrych mewn iddo fe. I ddeall mwy, mor awyddus, mor fawr oedd yr efengil. Mae Pedr am bwysleisio mai dyma oedd y neges y cyhoeddant hwy hefyd. Yr un neges oedd y proffwydi'n edrych mewn iddo. Adnod 12, 12fed adnod. I'r rhai y datguddiwyd nad iddynt hwy ei hunain, ond i ni, Pedr. Yr oeddent yn gweini yn y pethau a fynegwyd yn awr i chwi, gan yr rhai a efengylasant i chwi trwy'r ysbryd glân. Yr hwn a ddanfonwyd o'r nef ar yr hyn bethau y mae'r angylion yn chwenychu edrych. Beth oedd yn dweud yw, yr un yw'r neges. Mae'r neges mor rhyfeddol. Mae dan arweiniad yr ysbryd glân, fe rhoddwyd y neges i'r proffwydi a'r proffwydolaethau am Iesu Grist. A beth oedd Pedr yn gallu dweud oedd hyn? Maen nhw gyd yn wir. Dwi'n ategu. Mae Iesu Grist wedi cyflawni pob proffwydoliaeth. Mae'r efengil yr un peth, a mae Eseia. Beth oedd Pedr yn dweud? Mae beth pregethodd Eseia yw beth dwi'n pregethu. Ond ni'n edrych arno fe, o fe, Eseia yn edrych ymlaen, ac yn ymchwilio mewn iddo fe gymaint oedd yn gallu, ac yn rhyfeddu, ac yn moliannu Duw am ras yr efengil. Ond nawr dwi'n edrych nôl ac yn dweud, mae Crist wedi dod. Mae wedi cyflawni'r proffwydolaethau dan arweiniad yr ysbryd glân. Be mae'n dweud wrth y bobl, mor fawr yw hwn, rhaid i chi geisio'r peth. Ac oedd e'n gallu gweld sut mae'r holl ddynion yma dan arweiniad yr ysbryd glân cyn cyfnod Crist ac ar ôl cyfnod Crist ac yn ystod cyfnod Crist. Mae'r holl neges yn cydblethu. Maen nhw'n plethu'n berffaith i'w gilydd. O neges a roddwyd ers dechrau y byd, sydd wedi brofi yn gywir drwy bob cam o hanes y byd hyd heddi. Dim hyd diwrnod Pedr, mae gair Duw wedi cael ei brofi yn berffaith wir hyd heddiw. Ac wrth i chi edrych i gyflwr y byd ac yn gweld gymaint ac y gallwn ni i'r dyfodol,
O, mor wir yw e. Ac fe ymchwiliodd y proffwydi I bob darlun, I bob cysgod, I bob aberth. Dyna beth o'n nhw'n gwneud, o'n nhw'n gwybod o'n nhw fod ac yn gweld cymeriadau ac falle nhw'n meddwl, oes na ddarlun y mywyd Moses, oes na ddarlun y mywyd Dafydd, ac yn edrych ar y salmau, ac yn edrych ar yr hanesion, ac yn meddwl, mae hwn I gyd yn pwyntio at rhywbeth yn y dyfodol at Iesu Grist, ac o'n nhw'n mynd mor gyffroes, o'n nhw'n ymchwilio mewn iddo fe, ac yn deall, mae'r neges bydd Eseia wedi meddwl, mae'r neges na roddodd yn Eseia 53 yn meddwl, mae hwn yn sôn am un sy'n dod i'n achub ni, am y ras, byddwn nhw ddim wedi deall yn llawn, ond mae Pedr yn dweud, dwi'n edrych nôl, a fi'n siŵr o'n nhw'n llawn cyffro pan oedd na gysgodion yn yr aberth, pan o'n nhw'n gweld anifail yn cael ei ladd ar yr allor, a'r gwaed yn llifo. Ac yn meddwl am y negeseuon a'r proffwydolaethau yn sôn am pethau felly, mae hwn I gyd yn pwyntio at un. Neges a welodd yr apostolion I fod yn wir. O'n nhw'n gallu tystio i'r ffeithiau hanesyddol yma. A felly trwy datgyddiad yr ysbryd glân, yr oedden nhw hefyd yn cyhoeddi'r un neges. Neges I mor hyfeddol yw'r neges i'r angylion. A dyma beth sy'n anhygol, darllenis I hwn rhywle, beth yn dweud, beth sy'n anhygol, mae'r angylion, mae'n dweud fan hyn, ar yr hyn bethau, mae'r angylion yn chwynechu edrych. A un o'r pethau gafodd I ddweud am hwn, mae'r angylion yn y nefoedd gyda Duw. Ym mhresenoldeb Duw. Allwch chi ddim cael mwy rhyfedd a mwy ysblenydd a mwy mawreddog na hynny. Ond dyma rhyfeddod a mawredd yr Efengil y mae'r angylion hefyd yn edrych lawr. Ac yn gweld rhyfeddod gras Duw. Dyn nhw ddim yn gallu deall fel I ni'n gallu gweld o ran profiad fel bechaduriaid, ond mae mor fawr. A does neb eisiau clywed. Os oes na unrhyw symbyliad bod rheidrwydd ar bobl I glywed, bod rheidrwydd ar blant Duw I gyhoeddi'r fath neges, dyma yw e, mae mor fawr. Yn ail gwrthrych y ceisiod. Wel, am beth o'n nhw'n ymchwilio? Doedden nhw ddim yn chwilio mewn I os oedd un gwlad yn mynd I ymosod ar ryw wlad arall. Oedd hwnna'n weddol ddiddorol. Ond doedden nhw'n poeni am wleidyddiaeth o wlad yma, fel I ni, fel eglwys I heddi. Mae'r eglwys heddi mor benderfynol ar wybod pob un mater o bob un newyddion ar bob un digwyddiad sydd yn digwydd o'n cwmpas I ac mae mor ofnadw, allan ni ddychmygu bydde'r proffwydi'n ymddiddori'n weddol. Ond o'n nhw'n edrych mlaen at Grist. Roedden nhw eisiau gwybod beth yw'r Efengil, dyna beth o'n nhw'n ymddiddori. O na fydde'r eglwys, a'r eglwys diwygiedig, o'r diwedd yn peidio trafferthu ar yr holl ddwlu yma, edrych mewn i'r holl wleidyddiaeth yma, a dod nôl i'r man yma, o ddiw tyrd lawr a diwygiad ni. Dyma beth oedd y proffwydi'n edrych mewn iddo, nid hanes y wlad a'r iaith a dyfodol a hyn a llall, roedden nhw'n edrych ar yr Efengil a'r ras Duw. A dyma oedd gwrthrych y ceisio, Iesu Grist, dyna oedd gwrthrych y ceisio, dyna oedd ei holl ymdrech nhw, oedd Iesu Grist croeshoeliedig. Edrychwch ar adnod 10 ac 11, am yr hon iachawdwriaeth, yr ymofynodd ac y manwl chwiliodd y proffwydi, yr rhai a proffwydasant am y gras a ddeiau I chwi, gan chwilio pa bryd neu pa ryw amser yr oedd yr ysbryd Crist, yr hwn oedd ynddynt yn ei hysbysu, pan oedd fe yn rhagdystio leithi dioddefaint Crist, a'r gogoniant ar ôl hynny. Crist croeshoeliedig oedd pwnc ymchwiliad y proffwydi. Oedd pwnc ymchwiliad yr apostolion. Oedd pwnc ymchwiliad yr angylion. Oedd pwnc gweithredoedd Crist. Dyna yw'r holl beth. Does dim byd arall. Ac eto gyd beth ni'n gweld heddi. E-byst i'r prif weinidog. I ni wedi colli ddi. Ni wedi colli'r weledigedd yn do.
O na fydden ni'n ymuno gyda'r proffwydi, yr apostolion, yr angylion, y gweinidogion dros y cyfnodau hanes yng Nghymru, Pantacelyn, Daniel Rowlands, Griffith Jones Llanddowror, Christmas Evans, sy'n mynd Josephine, Whitfield a Wesley, a Spurgeon, ac yna mwy agos i'n cyfnod ni Dr Martin Lloyd Jones. O na fydden ni yn gwneud yr un peth ar hein, yn ymchwilio mewn i'r materion yma, sef beth? Iesu Grist ar groes. Dyna'r ateb. Does dim ateb arall. Yr oedd y gwybodaeth mae ganddynt. Yr oedd presenoldeb Duw ganddynt. Sylweddoli mor ddifrifol i'r pwnc. Yr oedd rhain, y proffwydi, yr apostolion yn gwybod mawr. Mawr yw e. I ddweud y gwir, popeth. Does dim byd arall o werth. Fel yr emyn fyddwn ni'n ganu ar ddiwedd yr oedfa. Mawr oedd Crist yn yr rhagwyddoldeb. Yr oedd Eseia'n gwybod na, yr oedd Jeremia'n gwybod na, yr oedd Ioan a Matthew a Mark a Luc. Roedd rhain yn gwybod amdano fe, roedd Pedr yn gwybod amdano fe. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun, hynod fawr yw yn awr, brenin nef a de ar lawr, fe yw popeth, mawr oedd Iesu yn yr arfaith, mawr yn y cyfamod hedd, mawr yn Methlem a Chalfaria, mawr yn dod i lan o'r bedd, mawr iawn fydd ef ryw ddydd, pan datgyddi'r pethau cydd, pan fydd popeth sydd ddim yn glir yn cael ei ddatgyddio, fe fyddwn ni'n gweld bod mawr oedd Crist. Fe fydd America, fe fydd Rwsia, fe fydd China, fe fydd Cymru fach, fe fydd Lloegr, fe fydd Ffrainc, fe fydd Australia, fe fydd Zeland Newydd, yn gwybod pan fydd Crist yn dod yn ôl. Mae mawr yw Crist, fydden nhw'n gwybod, dyn nhw ddim yn ei weld yn awr. Ond fe fyddan nhw'n gwybod mae mawr yw Crist, ac fe fydd yr eglwys o'r diwedd yn sylweddoli mae mawr yw Crist. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn, mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw ef yn y nef, ar ei orsedd gadarn gref. Dyna be mae'n gweld, mae mawr yw Iesu Grist nawr hefyd. O, roedd rhain. Diallant peth am y gras a ddangoswyd gan Dduw tuag atyn twy ac atom ni. O'n nhw'n gallu gweld rhywbeth, ond o? Bod yna efengil iachawdwriaeth o ras. Mae nid crefydd seiliedig a ddyn seiliedig ar heiddiant ydoedd, ond nhw'n deall na. O'n nhw wedi cael profiad o'n nhw'n gwybod gras yw'r cyfan. Dwi, bydde Eseia wedi profi, dwi ddim yn heiddi dim. Bydde wedi gwybod na, bydde wedi cael ei argyhoeddi o'i fryntni a'i bechod, ac mae gras Duw, trigaredd Duw yw'r cyfan, bod wedi maddau i bechod. Ac roedd hyn yn ei cymell i geisio mwy a mwy, ac roedd yn ei cyffroi nhw, roedd y proffwydi wrth edrych ymlaen at dyfodiad yr un oedd i ddod o Dduw y Meseia yn rhyfeddu am y darostyngiad bod un yn mynd i ddod lawr o'r nef at fyd at bobl mor dywyll a phechadurus am ras i ddarparu'r fath iachawdwriaeth. Byddai'r apostolion yn gallu edrych nôl gyda'r holl wybodaeth. Allwch chi gweld, oedd nhw'n byw yn ystod y cyfnod, oedd nhw wedi gweld Crist, ac yna wrth i Crist cael ei groesoelio ac atgyfodi ac yn ysgynu'r nef a blynyddoedd fy'n heibio, oedd nhw'n gallu edrych nôl ac oedd nhw'n gweld, mae'r cyfan mor wir ac oedd nhw'n cael ei cadarnhau. Iddo gyflawni'r proffwydolaethau ac am sicrwydd y cawsant wrth yr ysbryd glân datgelu iddynt hwy y gwirioneddau y tystiant amdano a pan dath adeg y Pentecost a'r ysbryd glân yn syrthio arnyn nhw ac yn ei nerthu nhw i'r dasg. Oedd cyfan pwyntio at un at ei ddioddefiadau. Rhaid i fi ddarllen yn does, siwr o fod y darn fwyaf cyffredin, fwyaf amlwg, mae pobl yn gwybod amdano o fewn yr eglwys yn sicr Eseia 53. Dychmygwch hwn. Dychmygwch sut oedd Eseia yn teimlo pan oedd e'n wedi cael y geiriau yma i'w ddweud. Dirmygedig yw, achos hwn yw'r diodd yr un yr oedden nhw'n ei ceisio.
dioddefiadau Crist. Ond nhw wedi deall na, bod un yn mynd i ddioddef. Hwna nhw'n edrych ymlaen gras diw, a bod y Meseia yn mynd i ddioddef. Ac oedd yr apostolion yn edrych nôl ac yn nhw'n gweld, o'n nhw'n rhoi y cyfan o'i blaen nhw. Eseia, o'n nhw'n gweld Crist, ac yn gweld yr neges, yr apostolion, ac yn nhw'n gweld yr holl negeseuon yma, ac yn nhw'n dweud bod hwn i gyd yn dyrchafu Crist. Dyna beth oedd e. Dirmagedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin adolyr, ac yr oedd y megis yn cuddio yn hwynebau oddi wrtho. Dirmagedig oedd ac ni wnaethom gyfrif ohono. Diau e fe a gymerth ein gwendid ni. Ac a ddig ein doluriau. Eto ni a'i cyfrifiasom ef wedi ei feiddi, ei daro gan ddiw a'i gystuddio, ond e fe ar chollwyd am ein cymweddau ni. E fe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisau ef ar iachawyd ni. Na ni oll a grwydasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddes arno ef, ein hanwiredd ni i gyd. E fe a wrthrymwyd ac e fe a gystuddiwyd ac nid agorau ei enau. Fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa ac fel y tai dafad o flaen yr rhai a'i cneifiau, felly nid agorau yntai ei enau. Dychmygwch sut oedd Eseia'n teimlo. Gyr ôl i'r geiriau yma ddod ato, oedd yn dweud rhaid i fi chwilio mewn i hwn fwy. Gras Duw. Yma un yn mynd i ddioddef lle mae fi ddyle dioddef. Ond mae mynd i ddioddef yn fy lle fi. Ond fe gredodd ac fe geisiodd ac fe ymchwiliodd e'n ddwys. Pam? Gan mai rhyfeddol oedd mab Duw yn dioddef dros bechaduriaid, yn dod i ddelio yn pechod, i faddau'n pechod, i'n golchi ni'n lan, fel y dwedwn ni wrthos diwetha, yn wynach na'r eira. Mae'n anhygoel yn dweud, mae mor gyffroes, wel i orffen yn drydydd. Rhaid ceisio. O, mae'r byd yn ddyfal iawn yn ceisio pethau sydd yn dymhorol yn dydyn nhw. Pethau sydd drostro, yn aml yn ceisio pethau sydd yn wag. Ac yn llawn ofer. Maen nhw'n ceisio pleserau'r byd a chwant y cnawd. Rhoddant ymdrech fawr, i ni'n gweld yn dydyn ni, maen nhw'n rhoi ymdrech fawr i gynyddu statws ar y ddaear, a'i poblogrwydd, a'i cyfoeth. Ychydig yw'r rhai sydd yn ceisio gwrthrych mwyaf oll. Chydig iawn yw'r rhai sy'n ceisio'r perl mwyaf gwerthfawr, y mae'r byd yn ceisio pob math o bethau. Beth i ni'n dweud wrthoch chi heddi, wel, cymerwch sylw. Mae mor drist. Yr oedd Cymru'n arfer gallu dweud, cymerwch sylw ar y dorf sy'n dod i'r oedfa. Gofynnwch pam maen nhw'n dod i'r cwrdd. Cymerwch sylw ar ddiwedd oedfa pan mae pawb yn llifo mas. Dwi'n aros am y dydd pan fydd na bobl yn mynd mas trwy'r drws ar ddiwedd oedfa. Mae'n drienus yn dweud. Sdim digon dyn ni hyd yn fynd mas trwy'r drws. Ond fi'n cofio cyfnod pan oedd na bobl ar y pafin a mynd mas i'r lôn bron iawn. Dim cyfnod o ddiwygiad oedd e. Ond mae hwnna wedi hen fynd. Ac oedd yna gyfnod oedd pobl yn gallu gweld bywydau da ac yn gofyn, wel, edrychwch ar hyn, mae'r hyn yn ddiwiol, ac wedyn maen nhw'n meddwl beth, am beth chi'n meddwl, beth chi'n neud, beth chi'n credu, beth yw'r ddylanwad, a chi'n clywed am yr apostolion a'r proffwydi, ond beth i ni'n goffa dweud, oeddech chi nawr does dim llawer arall yn weledol i ni ddweud, oeddech chi rhaid i chi geisio, ond beth i ni'n dweud, yr oedd y proffwydi yn edrych mewn i'r peth, a'r apostolion yn edrych mewn i'r peth, a'r pregethwyr dros y canrifoedd, a'r angylion yn edrych lawr i'r peth, a trwy ras mae yna chydig o bobl dal i bregethu'r neges yma. Ac yn ceisio'n ddyfal mewn i'r peth yma. Ystyriwch y neges sydd wedi chyhoeddi. O, pan welwch chi, os oes yna rhywun sy'n gwrando ar y we falle ac yn mynd heibio heno rhyw gapel, gofynnwch pam. Ac chwiliwch mewn i'r peth. Curwch ar y drws, a falle bod neb yn credu'r efengil yn y capel yna, gofynnwch ydyn nhw, os yna rhyw ddogfen gyda chi am hanes eich capel, a dwi'n weddol siŵr fydd yr efengil wedi cael ei chyhoeddi na rhyw bryd. Mae dyletswydd arno chi.
Mae dyletswydd, os oes na rhywun sy'n gwrando ar y we, mae yna dyletswydd ar nhw I geisio mewn i'r pethau yma. Os I chi yn blentyn sydd wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, mae yna ddyletswydd anferth arnoch chi I chwilio mewn i'r peth, I weld a ydych chi yng Nghrist, a ydych chi'n un o'i blantef, a ydych chi'n un o'i braiddef, a ydych chi yn blentyn I Dduw, mae dyletswydd arnoch chi. Os I chi'n mynd o, mae'n meddwl, dwi ddim yn siŵr yn y llall, mae dyletswydd arnoch chi I wneud yn siŵr. Mae yna ddyletswydd arnoch chi I ddarllen gair Duw, I siarad â phobl, chwiliwch mewn iddo fe, achos dyma beth nath y proffwydi a'r apostolion. Mor bwysig oedd roedd rhain yn fod o'n marw dros Grist. Roedd Pedr yn fodlon marw dros Iesu Grist. Roedd yr apostolion yn fodlon, proffwydi'n fodlon. Mae yna ddynion dros a gwragau dros y blynyddoedd wedi gweld hwn mor bwysig, fe fyddai'n fodlon marw dros Grist. Dyna pa mor bwysig yw I chi chwilio mewn i'r pwnc yma. Neges I wedi brofi'n wir, yn air o Dduw, neges I'n llawn gras. Does dim galw arnoch chi I wella chi'n os newch chi ymchwilio mewn i'r peth. Fe ffeindiwch chi hwn mas, does dim rhaid I chi I fynd ar bere rindod I cael sicrwydd cadwedigaeth. Does dim rhaid I chi fod wedi darllen y Beibl 10 o weithiau neu beth bynnag I gael iachawdwriaeth. Does dim rhaid I chi fynd i'r ysgol Sul fel plentyn. Does dim rhaid I chi fod yn foesol. Does dim rhaid I chi fod yn rhywun sy'n gwybod ar ymylnau. Sim rhaid chi wisgo mewn ffordd arbennig. Does dim un o rhaid chi ddod I cwrdd bore pnawn a nos, achos dy'r pethau yna ddim yn achub chi. Fe fydd rhywun sy'n Gristion eisiau wneud y pethau yna. Ond dyw e ddim yn achub chi. A dyna beth oedd yr apostolion a'r proffwydi'n gwybod. Mae'r cyfan o ras. Nid yw fel addewidion y byd. Mae addewidion y byd mor ofnadw yn dydyn nhw. I ni newydd ddod trwy amser yma o'r flwyddyn, I chi'n cael bargeinion yn y siopau, a mae'n gwylltio fi bob tro. Ffenestri mawr gyda rhif 50% bant. Ambell waith chi'n gweld 75% bant. A dwi'n gwybod beth sy'n dod. A maen nhw dal yn fy nhwyllo fi. Dwi dal I feddwl, ai mewn fyna, falle bod yna fargen. Ac yna dwi'n darllen y llythrennau bach, hyd at 50% ar rai pethau. Ond maen nhw wedi twyllo chi, maen nhw wedi cael chi mewn y siop. Chi'n sylweddoli mae celwydd oedd e? Wel, maen nhw'n dweud dim celwydd yw e. Mae yna un peth yng nghefn y siop, tu nôl y pentwr o ddillad yma, ac mae e ar gyfer seis rhywun sydd yn fach iawn neu yn fawr iawn neu rhywbeth nhw'n methu gwerthu. Llawn twyll. Ond nid felly yr Efengyl. Dyna pam I ni'n pregethu'r Efengyl bob Sul. Mae'r Efengyl yn rhoi addewidion o ras bod yr Efengyl am dim lan at 50%. Mae e'n llwyr am ddim. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris yn llawn ac yn llwyr. Fe ddarparodd yr hyn oll sydd yn angenreidiol i'n iachawdwriaeth ni. A fe dalodd e'r pris ar y groes. Fe roes ei ddwylo pur ar led. Fe wisgodd goron ddraen mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn fel hyfryd lian maen. Dyna beth oedd y pris o rhaid fe roed I fywyd. A fe fiodd e farw trostom ni. Ac yn fwy na marw'n gorfforol, fe ddioddefodd e effern i'w blant. Fe dderbyniodd e cosb y tad ar ei ysgwyddau fe. Fe dalodd e'r pris yn llwyr, fe gyflawnodd y ddeddf. Fe gadwodd e popeth oedd y tad I hangen, ac fe atgyfododd e'n fuddugolaethus y trydydd dydd I brofi'r pwynt. Does dim syndod i'r proffwydi ymchwilio mor fanwl, ac i'r angylion rhyfeddu ac edrych lawr. Gai ofyn wrth gloi, beth amdanoch chi? Dyma yw y mater pwysicaf oll. Dyma'r mater mwyaf y byddwch yn ei glywed yn eich bywyd chi. Allai addo hyn wrthych chi. Allwch chi wrando ar unrhyw newyddion, y peth mwyaf syfrdanol am wleidyddiaeth neu am ddamweiniau neu am digwyddiadau amgylcheddol, beth bynnag allai addo hyn wrthych chi, fi dim un neges bwysicach na hon. Ceisiwch Grist. Does dim byd mwy. A dyma'r ffordd at fywyd tragwyddol am addeuant pechodau, yw I ddod
at yr un oedd yr proffwydi yn ymchwilio ac yn cyhoeddi am ddioddefiadau Crist. Dewch at droed y groes. Ymdrechwch, ymchwiliwch yn fanwl. Ymdrechwch i wrando ac i glywed, i osod eich hun dan glyw yr efengil. Dyna'r neges, dyna beth oedd Pedr yn trial dweud o'r bobl. Dewch, ymchwiliwch eich hun, mor fawr yw'r neges. Mae Matthew yn dweud, eithir yn gyntaf ceisiwch deyrnas Duw a'i gyfiawnder. Ceisiwch e. Ceisiwch y pethau yma. Mae cyfrifoldeb arnoch chi, mae rhaid i chi geisio. Mae yna orchymyn i chi edifarhau a chredu. Felly dewch ato. Trai fod yn agos. Pam? Am yr hon, iachawdwriaeth, yr ymofynodd ac y manwl-chwiliodd, y proffwydi, y rhai, a broffwydasant, am y gras a ddeiau i chwi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr efengil sanctaidd, ac yn gweddio, o aid, yr hyfryd wawr ar led, ac y bydde di yn goleo'r ddear hon, ac y bydd yr efengil unwaith eto yn cael ei chyhoeddi a Christ a'i groes yn cael ei ddyrchafu, ac y bydd y neidiau trwy dy ras a dylanwad yr ysbryd glân yn dod a droed y groes. Tyrd gweithio yn ein plith unwaith eto, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch i ni ganu'r emyn honno i gloi. 197, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. 197, gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.